Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka. Khitinakatixa aka sábado willkta qhantatinxa suyapxta aka programa radial, aka YouTube, Face jawksa tuqi, internet jawksa tuqi mistanxa, Radio Tercer Éxodo. Siempre walja jilanak kullakanakawa aymar parlt'asiri jilanak kullakanakax suyapxi aka programa diferente lugaranakana. Jupanakaruwa mayampis arumt'awaytanxa, jumanakan jilatam hermano Lino, Diosan graciapata, may kutimpi jikxatastan, siempre apanisina Diosan arunakapa taqi jumanakataki. Ukhamax aski alwakiphan sasawa saniwayapxsmaxa. Aka alwatansti janira nayraqataru sarkasinxa, janira Diosan arunakap liyt'askasinxa, alaxpach Dios awkimpi muntana parlt'asiña oración tuqi. Diosax ukhamax bendispanaya, Diosaruwa oración tuqi jak'acht'asiwayañäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa jumaru yuspagaransma. Todavía jumaxa jakaña vida aka uraqxana churaskista, ukhamipanwa Señor may kutimpi jikxatasta aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqina, juman arunakama arsuñataki, yatiyañataki taqi ist'irinakaru. Señor Jesucristo, yanapt'itaya, ukhamaraki amt'asim, qawqha chiqanakans suyapxi aka programa, qawqhaninakas ist'apxi, aka Bolivia uraqins, anqaxa markanakans, kawkhantix jilanaka kullakanaka utji aymarat parlt'asiri, taqi jupanakaruya bendist'am Señor Jesucristo. Juman arunakamaxa wali jach'a bendicionapuniw. Juman arunakamaxa jakaña arunakapiniw. Jumax uka arunakamampi taqi ist'irinakaru bendist'am, ch'amañcht'am almanakapana. Khitinakach qarjata ajayuna, jumax waytam uka wawanakamaru. Khitinakach todavía jumankasin, thakimankasin ch'usarst'apxi, ukanakaru Señor jumax kutxatayanim. Mä kutimpi juman chiqpacha glorioso evangelio thakhimaru. Ukhamarak Señor diferente lugaranakan utji, jach'pach iglesianaka, tantachawinaka, jisk'a tantachawinaka, uka lugaranakan utji wawanakamax khitinakatix predicapxi, juman arunakama arsupxi, pulpitutpach liyt'apxi, pastores, ministros, jupanakats amt'asirakim Señor. Jupanakarus Dios nayranakap llawiram. Ukhamat Dios jupanakax uñjapxani kawkirikitix arunakamax aka tukuy tiempotaki. Jawkhamat jupanakaxa aka glorioso evangelio qhanañchapxani. Kunalaykutix juman arunakamax sapa tiempotakiwa machaqapuni. Yuspagarätam qullan suma awki, Ukham sasaw aka alwatanx mayt'asma, yuspagararaksma, y jumar mayiraksmawa nayaru yanapt'ita. Nayax mä instrumentokït siempre. Jumakiw lakaxs usasma, amuyuxsa, qillqatanakamsa uñacht'aytasma, ukhamat Dios arunakama aka radiotpacha qhanañchañataki, yatiyañataki, taqi ist'irinakaru. Jay ukhamaw mayt'asma Señor Jesucristo. Ukhamäpanaya qullana sutimax. Ukhamäpan, ukhamäpan. Bien, ukhamaxa, ukhamaw Diosarux jak'acht'asiraktan aka sábado willkta qhantatina. Ukampinsa munakipuniraktanwa mayampis arumt'aña, arumt'aña kunjamatix pasiris arumt'araktanxa. Más que todo, Perú, Perú. Uka lugarana walja jilanak kullakanakapuniw ist'apxi. Ukat wal kusistan. Jilanak kullakanaka, mayampis arumt'anipxsmawa. Khitinakatixa jikxatasipxta Perú, Pomata, Pueblo Libre, ukhamaraki Puno, Juliaca, uka lugaranakan ist'apxta. Dios jumanakar bendispan. Ist'asipkakim. Ist'asinsti jumanakaxa juk'ampi Diosar makatapxam. Ukhamwa ch'amañcht'anipxsma taqpach jilanak kullakanaka khaya Perú lugaran. Aun Lima markan ist'apxistuxa. Ukhamaraki Arequipa, Arequipa uka jach'a markan ist'apxarakistuwa. Jupanakarusa arumt'araktanwa. Ukxarusti munapuntanwa mayampis arumt'aña Perú, Wankani, Wankani, uka lugaranwa aka viajinxa mä qawqha jilanakampi kullakanakampi uñt'asintanxa, jupanakarus mayampix munakipuntanwa arumt'aña. Ukhamaxa kullaka Hilda Mamani, kullaka Hilda, seguramente jumaxa ist'askpachataw aka alwatanxa. Familia Gallegos, Hilda Mamani Gallegos, kamisa kullaka. Diosax jumar bendispan. Jumax jikxatastawa Perú, Wankani uka lugarana, jumaru arumt'ansma mayampisa. Ukxaruxa, paspa Wankani lugarana, arumt'apuniraktanwa, kullaka Rufina Condori, kullaka Rufina, Diosax jumar bendispan, ukhamaraki taqpach familia, familia Condori, Alan, Neri, Roberto, wawanakamächixaya, jupanakarusa arumt'araktanwa. Dios bendispan jumanakaru, jumanakaxa sarantasipkakim Diosar servisa, ch'amañcht'aniwayapxsmawa aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Ukxarusti munaraktanwa arumt'aña jilata Caleb Josué. Bueno, pasirix munasan arumt'asiña, pero jumax janipi ukankatätatix mistatätaw viajero. Ukampisa, janis uñt'asktan, pero Diosaw uñt'axistuxa. Entonces, arumt'aniwaysmaw aka alwatanxa, Caleb Josué Quispe Chuco. Wankani. Kamisaki jilata Josué. Bueno, wali sumaw sutimaxa. Kunapachatix Moisesaxa, ya está, khitantanxa. Tierra prometida, uka uñjaniyapatakxa, ya está, Josué y Caleb. Jupanakax uka taypinkchinxaya. Jupanakaxa ya está, valientes soldados, Antiguo Testamentona. Wali sumaw sutimax ukhamaxa, Caleb Josué. Jumaw arumt'atäta Wankani lugarana. Familia Quispe arumt'atäpxtaw, ukhamarak esposama, Débora Wayta. Kullaka Débora, Dios bendispan. Jumanakaxa sarantasipkakim Diosar servisa. Ukhamarak siempre ist'apxam aka programa radial, Radio Tercer Éxodo, Wankani lugarana. Awist'apxaraki mayninakarus ist'apxañapataki juk'ampi. Dios bendispan. Ukhamaxa arumt'akipuniraktanwa jilata Simón Wankayanki, kamisaki jilata. Dios bendispan jilata Simón, ukhamarak esposapa Rosa Quispe, kimsa imilla wawanakapa, panakarus arumt'araktanwa. Dios bendispan taqpacha familia Wanka Yanki. Ukxarusti munakipuniraktan mayampis arumt'aña. Yaputira, Yaputira, Machaqa marka. Familia Quispe, walja familiaxay ukan utjchix familia Quispe. Jumanakaw arumt'atapxtaxa, a ver, Emilio Quispe, esposapa, kamisak jilata Emilio, jumax wali sum tukt'astaxa. Uka suma instrumento, Diosataki, jumax ukampi yast sarantaskakim Diosar servisa. Ya, ukxarux arumt'araktanwa kullaka Erika Quispe. Kamisak kullaka Erika. Janiw mä armasitat Diosar serviña, esposomampi. Juma arumt'atarakitaxa aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Kullaka Erika. Jani faltasitati Diosan utapatxa. Ya, pani wawkitanakamas arumt'atarakiw ukhamaraki esposomasa. Sigan adelante, nayraqatar sarantasipkakim, sasaw saniwayapxsma. Ukxaruxa pastor Orlando Mayta, mayampis arumt'atata jumaxa. Ch'amañcht'asim jilata. Diosaw jumar churatam sabiduría, ch'ama, paciencia. Jisa. Diosaxa jilata William Branham jupa tuqix mensajenakapanx siwa, mä pastoraxa carga apiriwa. Castellanox siwa, pastor es el buey de carga. Jisa. Pastoranakax wali ch'amñas tukt'apxixa. Jupanakaw yasta qatatipxixa. Uka carga. Iglesian cargapa. Paciencia, paciencia, jilata Orlando. Sarantaskakim, juntamente esposamampi kullaka Aurora de Mayta. Dios bendispan, jumanakaru, jilata pastor, siga adelante. Khaya Yaputira, Machaqa marka ukawjana arumt'atapxtax. Ukhamarak taqpacha familia Quispe, Pedro Quispe, Luis Quispe, ukhamaraki Eduardo Quispe, yasta jumanaka arumt'atapxtaxa. Taqpacha familia Quispe. Kun jakusiñas, jumanakax akhamaranak Diosar servisipkta, jan qarjasisa, yant'askuna sutchi, sigue de pie, yasta, kayit sayt'atasipktaw, ¿no? Arumt'atapxtaw mayampis. Sigan adelante, sarantasipkakim. Prepart'asiñäni, akatjamathaw Señor Jesucristox aptawayxistani. Arrebatamiento, rapto tuqina. Jisa, nayraqat jiwatanakaw jaktani, machax cuerponi. Ukurkam jakirinakast mä ch'ipxtan jiwasax yasta transformatañäni. Jesucristo pachpa jawkham cuerponiraki. Cuerpo glorificado. Ukhamaxa, iglesia de Yaputira, Machaqa marka, sigan adelante. Ukhamaw arumt'anipxsma aka alwatana. Ukxaruxa, munaraktanwa arumt'añaraki, a ver, kawkhankisa, muntanwa arumt'aña todavía mayampisa, aka radion jikxataskasina. Ukaxa aka Bolivia uraqina, departamento de Tarija, Tarija. Jilata Feliciano Mamani, kamisak jilata, jumax Tarija markan jikxatastaxa, aka glorioso mensajina. Jisa, nanakax katuqt'apxtwa jumanakan arumtama, ¿no? Kunapachatixa jilata Alberto Tarqui, ukapachparaki Carlos Cocarico, jupanakax yast purt'anipxänxa. Waliki jilata, nanakax k'uchisipxtwa, ukhamax jumax arumt'atätawa, Feliciano Mamani, ukhamaraki esposama kullaka Sandra de Mamani, Dios bendispan. Ukapachparaki yuqall wawapa Moisés Mamani, taqpacha familia Mamani, Tarija markana, aka Bolivia uraqina, departamento de Tarija. Tomatitas, jay ukham, ¿no? Wali suma uka sutixa, ¿no? Tomatitas, uka lugaran jumanakaxa, Tarija markanxa, Diosaru sirvipxtaxa, oración lurapxta, mä qawqha jilanak kullakanakamp tantacht'asipxtaxa, taqpach jumanakaruwa arumt'anipxsma Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukhamaxa, may kutimpi munaraktan arumt'añ ukasti Masu Cruz. Machaq almanakawa, machaq almanakawa, Diosar luqtasirinaka. Ukhamaxa, arumt'añ muntanwa, ukasti Rogelio Rojas Ramos. Kamisaki jilata Rogelio. Ukhamaraki esposapa Basilia Nina Poma. Jupanakaruw arumt'araktanxa. Jisa, wawanakapasti Jonathan, Jessica, Rosemary, ukapachparaki Isamar, waljanichixaya. Taqpacha jumanakawa arumt'atapxta, familia Ramos, familia Nina, Masu Cruz lugarana, Dios bendispan, aka departamento de La Paz. Jisa, ukhamarakiw jumanak taypinxa, mayni wawitamaw ust'ataxa, Daniela Judith. Creetanwaki Diosax amparapamp luqxat'ani qullt'atapunixaniwa, kunalaykutix Diosax arupan jististuwa, jupan chhuxrip tuqiw qullatäxatätan. Bibliax siwa, por sus llagas fuimos curados. Profeta Isaiasan libropana. Iyaw sapxam. Jan pächasipxamti, juk'ampi Diosan makatapxam, taqpacha familia Nina, familia Ramos, Diosay bendispan ukhamax. Ukhamasti, aka alwatanxa ukhamawa mayampisa arumt'araktanxa, Diosax bendispan sasawa istana. Khitinakatix ist'apxistu, Brasil markansa, Chile markansa, juk'amp lugaranakana, Argentina markana, taqi jilanak kullakanaka, aymar parlt'asiri jila kullaka, jumanakawa arumt'atäpxtax. Ukhamarakiwa, aka alwatanxa, munaraktan arumt'aña ukasti, kawkhatixa Patarani, provincia Ingavi, Patarani uka lugaranwa, ist'apxarakistux walja jilanak kullakanaka, Andamarca uka lugaransa ist'apxistuwa, Tiwanaku, juk'ampi lugaranakan ist'apxistuxa, taqi jumanakawa arumt'atäpxta jilanak kullakanaka. Dios bendispan ukhamaxa, akaxay mä q'uchumpi Diosar yupayst'awayañäni, aka radionkasina, ukatwa Diosan arunakapa parlt'asipxañäni. Ukhamax jilata técnico, a ver, mä q'uchu, mä yupaychäwi, mä alabanza. Gloria a Dios, Dios bendispan. Aleluya. Cantemos con palmas, hermano. Gracias, Señor. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz del resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz del resplandor, ni el sol dará su luz, tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano y fiel verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia, esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz del resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Diosay bendispan uka suma yupaychäwi q'uchuru, ukhamax Tabernáculo del Señor Jesucristo, ukanwa jilanak kullakanakaxa ukhama Diosarux yupaychaskaraktan aka tukuy tiemponakana. Ukhamax arumt'atarakiw aka alwatanxa taqpach hermanos, hermanas, ¿no? Jilas, kullakas, Tabernáculo del Señor Jesucristo, aka Altupata lugarana, zona Villa Huayna Potosí, jay ukawjanwa domingo tras domingo yasta Diosarux servisktan, yupaychasktan, ukhamax taqpacha creyentes arumt'atäpxtaw jumanakaxa aka alwatanxa, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Diáconos, jumanakaw arumt'atäpxtaxa, ukhamaraki administradores, síndicos, jumanakas arumt'atäpxaraktawa. Diosax jumanakar bendispan, taqpacha jilas, kullakas, ukhamaraki khitinakatixa maestros de la escuela dominical, jumanakas arumt'atäpxtawa, músicos, jumanakas arumt'atäpxaraktawa. Ukhamax sarantaskakiñäni Diosar servisa, aka glorioso mensaje de Malaquías 4:5 ukana. Dios bendispan, ukhamax jichhakucha Diosan arunakapa liyt'asiwayapxañäni aka alwatana. Kunjamatixa parlt'asisktan paqallqu angelanakat. A ver, mayampisa liyt'asikiñäniya, libro de Apocalipsis, capítulo 1, ukaw jankchixaya Diosana santo qillqatanakapax. Walja kutinakaw liyt'astanxa, pero mayampis liyt'asiskakiñäni, porque Diosan arunakapaxa machaqakipunïskiwa, sapa horas liyt'astan ukapacha. Janipuniw Diosan arunakapax paskis. Janipuniw creyentenakarux ni amjkistaspas. Cuando más liyt'astanxa, o kunja musq'as. Diosan arunakapax kunja jakañas. Más que todo creyentenakataki. Ukampisa, yaqhipanakarux janirakiwa ukhamäkiti. Yaqhipanakax janiw liyt'añch munkiti. Ni ist'añch munapkiti, ukaw llakisiñax. Pero Diosan wawanakapatakiwa Diosan arunakapax. Ukat Señor Jesucristox sawayixa, Evangelio de Mateo capítulo 5 ukanxa. Kusisiñaniw pharjatanakax, awtjatanakas, jupanakawa jilarkiri phuqt'atäni. ¿Ve? Bienaventurados los que tienen hambre y sed de justicia, porque ellos serán saciados. Kunja kusisiñas. Awtjatätati Diosan arupata? Pharjatätati Diosan arupa ist'añata? O aka alwatan jumax wali bendicitäsmawa. Jilarkiri bendicitäsmaw almaman chuymamana. Bueno, sitix jan ukhamäkchix, tal vez jumatakixa janirak kunaskïkchinis. Ukhamax liyt'asiñäni, Apocalipsis capítulo 1, jumanakax taqpach capítulo liyt'apxätax, niya ukx sanipxsma sapa programanakana. Nayasti, tiempox ratukïtapatxa, solamente liyt'aniwa versículos 19, versículos 20. Ukawjan akham siwa: Escribe las cosas que has visto, y las que son, y las que han de ser después de estas. El misterio de las siete estrellas que has visto en mi diestra, y los siete candeleros de oro. Las siete estrellas son los ángeles de las siete iglesias, y los siete candeleros que has visto son las siete iglesias. Dios bendispan. Ukhamaxa jilanak kullakanaka, kunjamatixa aka qillqatanak liyt'astan, Diosay aka alwatanxa ukxarux bendist'istpan. Munat jila, munata kullaka, aka qillqatanx parlaskchistuwa paqallqu iglesianakata, candeleros, ukaxa representiw paqallqu iglesianakaru. Niya ukxa jumanakarux yatiyanipxsma, parlt'anipxsma. Nayrïri ukaxa Éfeso satawa. Ukxarusti Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia y Laodicea. Ukaxiw último tukuyax. Ve. Ukxaruxa parlt'anipxsmawa paqallqu angelanakat. Uka angelanakasti aka paqallqpach iglesiaru mensaje luqtañapatakiwa, uka paqallqu angelanakax. Ukax janiw alaxpachankir angelanakäkiti. Jan ukax aka uraqinkiri Dios tuqit ajllita, warmi tuq yuriri chachanaka. Pero jupanakaxa Diosan arupa apiri, Diosan arupa arsuri, sapa iglesiataki. Uka tuqitwa parlt'anipxsmaxa. Yo creo que pasiriw niya parlt'anxapxsma khitinakansa uka angelanakax, yaka alwatampix tukt'aywayxañäniwa, jutir programanakansti yaqha temanakatwa parlt'asirakiñänixa. Ukhamax siete ángeles, siete estrellas, paqallqu angelanaka, paqallqu warawaranaka. Khitinakasa, khitinakätaynasa. O munat jila, munat kullaka, uka paqallqu angelanakaxa satäpxänwa Pablo, Ireneo, Martín, Colombo, Lutero, Juan Wesley y William Branham. Dios bendispan. Kun jakusiñas. Diosax aka tiempun uka imantat arunak qhanañchistu. Waljaninakaruwa aka arunakaxa mayjt'ayi. Waljaninakatakiwa aka arunakax jan sumäkiti. Pero ukampinsa Diosan markapaw kusistan, Diosan wawanakapaw kusistan, Diosan ajllita wawanakapaw, Jesucriston wilapampi jariqat creyentenakawa k'uchistan. Aka imantat arunaka Diosax aka tiempuna jiwasanakaru yatiyätapata. Kunapachatixa mä machaq mensajix ist'asi, yatiyata, waljaninakarupunïw mayjt'ayix. Ukathaw Señor Jesucristox parlawayix todavía cuatro evangelio taypina machaq vinota, ¿no? Machaq vino. Vino nuevo. Ukax mä uñtasiwi, mä parábola Diosax arsuwayan tiempopanxa. Kunalaykutix Señor Jesucristoxa uraqxan uñstkän ukkhaxa, jupax apasinkarakinwa mä machaq mensaje, mä machaq yatiyäwi, mä evangelio legítimo, evangelio puro. Jumax liyt'atawa. Perdón. Liyt'atawa San Lucas, capítulo 4. Ukan Diosax sarakisa nayax khithanitätwa. Jupax siwa, qullana jayuw nayxanki. El Espíritu del Señor es sobre mí, chiqaynti. Por cuando me ha enviado, ve, me ha ungido para dar las buenas nuevas, para sanar a los quebrantados, para dar libertad a los cautivos. Gloria a Dios. Nayax khithanitätwa sixaya, qullana jayuw nayxanki. Khithanitätwa glorioso evangelio parlañataki, usutanakarus qullañataki, ñach'antatäw ukanakarus jararatäñapataki, carcelan ukanakarus llawiratäñapataki, carcelata libre jikxatasxapxañapataki, kun jakusiñas. Ve. Ukat todavía jupax sixa, hoy se ha cumplido estas escrituras en vuestros oídos. Kunjamas pasirinxa, jilata pastor Tito, Lucio Tito, jupax parlt'anipxtam aka radiotpach. Hoy se ha cumplido esta escritura. Jichhüru phuqasi aka qillqatax. Ukapachawa, uka tiempo creyentenakax jach'a iglesianakax, como saduceos, como fariseos, jach'a denominaciones, pastoranakapampi junto, teologonakapampi junto, Jupanakax sapxän: Kamisarak uka qillqatanakas phuqasinisti? Khitirak aka Jesús jaqisti? Jiwasax uñt'stanxay awkipas taykapas jupax José, mä carpintero ukan wawapächixaya. Todavía janira casadokant, ukha wawaw todavía aka Jesús ukaxa. Kawkhatrak jupas yati aka arunaka? Kawkha seminarions estudie? Kawkha instituto bíblico ukans aka Jesús ukax estudie? Kamis uka qillqatanakax phuqasinixa, sasaw jupanakax yast qalanakapa, qalanak aptapxi mayninakax, yast mayninakax katuntapxi, ukat yast Jesucristorux qalamp k'upjañ munapxi, qatat supxi, awn tantachäwit saqunukupxi. Kunat, kunalaykutix Señor Jesucristoxa apasinkänwa uka tiempotaki, uka horataki, mä machaq mensaje. Pero uka tiempo creyentenakax q'al yatintatäpxänaya. Sinagoga, uka sinagoga, uka tantachäwinakapana. Kunjamtix pastoranakapax yatichapxän uka tiemponx, uka teólogo chachanakas yatichapxän. Ve? Jupanakax q'al phuqhantatäpxän, kunjamas San Marcos capítulo 7 ukan jis sawayix Diosax. Kunayman kasta tradiciones, kunayman kasta costumbres, yasta ukanakampi yasta mezclantat ukham yatintatäpxänwa. Pero kunapachatix Señor Jesucristox mä machaq aru, mä machaq mensaje parlawayänxa, mä legítimo evangelio, mä verdadero alaxpachata. Janiw kawkha seminariots mistsunkänti. Jupax siwa, nayätwa alaxpachat saraqtanir t'ant'ax, gloria a Dios. ¿Ve? Entonces, uka mensajex saraqtasinkän alaxpachat, janchir tukt'ata. Ukaw mayjt'ayän uka tiempo creyentenakarux. Ukaw q'al lanktasiyäna, walja pastores, walja teólogos, uka tiempo sacerdotes, Anás, Caifás, jupanakarus. Kunki ukhamäni, kunki ukhamäni jupanakax sapxäna, niw Jesucriston arsutaparux ni yäqapkäns, ni katuqapkäns. Antisasaw yast jupanakax qalamp k'upjañ munapxän, qatatjapxän, yast tantachäwit saqunukupxän. Kunja llakiskañas. Ukapachpa historiaw repetisi sapa tiempon, sapa iglesiana, munata jila, munata kullaka, munata isch'ukiri, radio isch'ukiri. Jisa. Gentil, gentil markatakix utjataynawa paqallqu tiemponaka. Ve, paqallqu tiemponaka, uka paqallqu iglesianakapï, uka paqallqu tiemponakaxa. Efesot qalltasina hasta Laodicea. Uka paqallqu iglesia taypitwa Diosaxa ajllisi jupan verdadero iglesiapa. Maysatx sataraki la novia de Cristo, la esposa del Cordero. Ve, Diosaw ukxayati, qawqhaniya Éfeso uka iglesiat Diosax ajllischi. Ve, uka Éfeso uka iglesian ángel mensajero ukasti Pablo, apóstol Pablo. Ve, Diosax apóstol Pabloruw churi. Kuntix uka tiempon parlañapäki, arsuñapäki ukx. Ukat sataxa ángel mensajero a la iglesia de Éfeso, a la edad de Éfeso. ¿Ve? Entonces, apóstol Pabloru ist'irinakaxa Diosaruw ist'apxi uka tiemponxa. ¿Ve? Y Pablon lakap tuqi Diosax arsu, yatiyi mä machaq mensaje uka tiempor. ¿Ve? Ukhataw qalltani gentil markax. Jumaw liyt'äta Apocalipsis 9, perdón, Hechos 9, Hechos 10, uka qillqatanakan parlix. Kunjamas gentilinakax aka tuqi, glorioso evangelio. Jisa, porque judionakaxa rechazxchixaya, judionakaxa yast Jesucristoruxay six, crucifícale, crucifícale. Ve, uka Diosaxa thaqtasi gentilinak taypita mä novia, mä iglesia, mä esposa. Ve, ukaw sataxa cuerpo místico de Jesucristo. Chax uka iglesia rikujt'asiriw Diosax jutxani arrebatamiento. Ja ukanxa, según Primera Tesalonicenses capítulo 4, versículos 16, 17, uka qillqatanakanxa. Ve, Diosax jutani rikujisxiri uka arrebatamiento ukana. Entonces, gentilinakaxa churataw uka paqallqu iglesia, paqallqu tiempo, uka tiemponwa Diosax iglesiapx formt'asxani, iglesiapx ajt'asiwayxani. Éfeso iglesiata, Esmirna taypita, Pérgamo taypita, jisa, Tiatira uka taypita, ukhamaraki Filadelfia y Laodicea. Ve, uka paqallqpach iglesiat, uka paqallqpach tiempotwa Diosaxa sapa tiempona mä parte, mä parte, mä parte, yasta wawanakapax, iglesiapax Diosax ajllisi. Jichhax munat jila, munat kullaka, tukuya último iglesia, último edad de la iglesia, último tiemponxtanwa, Laodicea. Ukax Apocalipsis capítulo 3, versículo 14. A ver, liyt'añancha. Apocalipsis capítulo 3, versículos 14. Kamsis ukawjanxa. Akhamaw qillqt'at Diosan arunakapax. Y escribe al ángel de la iglesia en Laodicea. Ve, escribe al ángel de la iglesia en Laodicea. Mire, sapa iglesianwa utji mä ángel. Uka angelapï Diosatx katuqix. Ve, ukat jupax qillqix, ukat jupax yatichix, uka tiempo creyentenakaru, Diosan wawanakaparu, akham siwi Diosax, así dice el Señor. Ukhamwa Diosax trabaji. Éfeso tiempotpacha hasta Laodicea tiempokama. Uka tiempowa gentilenakana tiempopax. Ya. Siete edades, siete, paqallqu, ukar jaljatawa. Uka paqallqu iglesia taypitwa Diosaxa mayampis sanipxäma, iglesiapxa ajllisi, wilapampi jariqi, juchanakap q'umachi, wakicht'asi Diosax jupapaspa, mä segunda Eva. Kunjamapachas ukax. Payiri Eva. Perdón, hermanos. Jiwasax yatstanxaya, Primera de Corintios 15 ukan parlchistux. Utjiwa primer Adán y segundo Adán. Primer Adán jupan esposapaxa Eva satächïnxaya. Nicha? Ukax Génesis libronkchixaya, Génesis librona. Ve? Nayrïri chachaxa Adán, esposapasti Eva. Diosax qalltanxay Génesis nxaychixa, No es bueno que el hombre esté solo. Janiw wakiskit chachax sapakiñapa. Ukat Diosaxa Adanan costadopat mä jaraphi apsu, ukat warmix Diosax sayt'ay, ukampixay Adanarux casarthapchixa. Ve, ukatapi matrimoniox mä misterio. Waljaniw jan entiendkiti matrimoniox kunas verdaderamente signifique. Matrimoniox signifiquiwa Cristo y su iglesia. Ve, Adanax representiw Jesucristoru, esposapa Evasti representiw iglesiaru. Ukatpi apóstol Pablox parlchistuxa, Primera de Corintios capítulo 15 ukanxa. Utjiw segundo Adán. Khitis segundo Adán? Señor Jesucristo. Señor Jesucristo, ukawa payri Adán. Pero ichax, khitiraki uka payri Adán ukan esposapasti? Khitis noviapax? Yattati? Amigo hermano, uka payri Adán ukan esposapapi ajllt'atax aka paqallqu iglesia taypita, espiritualmente, ukapi sataxa la iglesia del Señor Jesucristo, la novia del Señor Jesucristo, la esposa, la segunda Eva. Gloria a Dios. Ukaw Diosax aka tiempon qhanañchanistu. Aka paqallqu ángel mensajero jupa tuqi. Diosax uka paqallqu angelaruwa aka imantatanakxa yatiyi, yatichi. Ukatwa aka paqallqu ángel mensajero ukax aka tiempona aka imantat arunaka yusan markaparu luqtxistu. Yusan markapax aka uraqpachankiwa, jach'a markana, jisk'a markana, taqi lugarankiw kunayman laxrat parlirinaka. Nayax aka alwatanx mawk'a aymarata, tal vez castellano miskt'ata ukham parlanipxsmax. Pero más que todo aymarata, aymar markataki. Pero utjiw aka uraqpachana aka glorioso evangelio arsurinakax kunayman laxrat. Entonces aka uraqpachankiwa Diosan wawanakapax aka tukuy tiempon jiwasaxa último edad de Laodicea ukanxay jikxatasxstanxa. Tukuy tiempona, perdón. Tukuy tiempona. Entonces aka Laodicea ukana ángel mensajero ukapï jilata William Marion Branham. Ve, ukax paqallqu ángel, último ángel, qhip qhipa ángel. Primer ángel ukaxa Pablo. Pablo, payirixa Ireneo, kimsirixa Martín, pusirixa Lutero, o perdón, Colombo, jisqiristi Lutero, suxtirixa Wesley, y aka paqallqusti William Marion Branham. Niyaw pasirix jumanakaru palt'anipxsma, kawkhans yuriwayi jilata William Branham. Reverendo William Branham kawkhans yuriwayi, khitins awkipax taykapaxa. Kunjams Diosax jupar parlxayi paqallqu maranïkan ukkhatpacha. Taqiw ukanak niyaw palt'anxapxsmaxa. Aka alwatanx todavía repitt'asinktanwa Diosan graciap tuqi, a fin de que jumanakaxa aka qullan arunaka entiendipxañamataki. Uka mensaje apantanxa, akax mä machaq vinomp sasiw aka tiempona. Kunapachatix aka mensajeronakax, aka angelanakax tiempopar tiempopar luqtapxix ukax mä machaq vinowa. Ukat ninkharax sapxsmax Jesucristos tiempopanx apasinkan mä machaq vino. Revelación, mensaje nuevo. Tiempopataki, horasapataki. Jisa. Ukat Diosax sänxa, machaq vinoxa wakisiwa machaq lip'ichir katuqaña. Porque machaq vinoxa thantha lip'ichirux q'al ch'iyanuqaspa. Y panpachaw jan walt'qhaspati. Thanthalip'ichix wikhata winus q'al wartatarakispaw. Ukham sixaya. Ve. Vino nuevo para odres nuevos, porque los odres viejos se van a reventar y se va a echar a perder el odre y el vino. Qué triste, ¿no? Hermanos y hermanas, creyentes, aka tukuy tiempona, pastores, teólogos, taqitakiw aka arux. Ukampisa ajllitanakaw entiendin, ajllitanakaw kusisi aka tiemponx, ajllitanakaw wakicht'asi aka qullan arumpi. Mayninakasti kawkhatsa akax mistsuni, kunas akax. Mayninakax siw, akanakax falso yatichäwinakaw, jaqir arkirinakaw. Janiw ukhamäkit, jilata. Jesucristo tiempuns ukham sapxänxa, ¿no? Khitis aka Jesús ukax, kawkhats jupax aka arunak yati. Janiw jaywaschik estudiokchitix. Kax carpinterun yuqaparakisa. Ukhamaw rechazapxänxa, ¿no? Bautisir Juanarux lo mismo. Kunapachatix Diosax mä machaq mensaje apani tiempopar ursaparux, janipuniw katuqatäkit, solamente katuqapxiwa ajllitanak. Ve, Cristo tiempona khitinakas katuqapxänxa. Según Bibliax juk'ana, juk'a sutinakakiw uñsti. Ve, Ana warmi. Ukxarux María Magdalena, Lázaro, kullakanakapa, Marta, María. Gloria a Dios. Y todavía uka apostolunaka, Pedro, Jacobo, Bartolomé, ve, kuntixa Mateos 10 ukan jikxatasi. Aún todavía uka taypinkän Judas. Jupax también Diosan tantachäwipankänwa. Pero sin embargo, janiw verdadero creyentïkänti. Jichhürux ukhama utji también Diosan tantachäwip taypinx, walja, walja, Judasar uñtata. Ukapachparak creyentes incrédulos. Pero aka arux, aka mensajexa, glorioso evangeliox creyentenakatakiw. Ukhamax munat jilanak kullakanaka, paqallqu ángel mensajeroxa, kuntix liyt'awaytanxa aka Apocalipsis capítulo 3, versículos 14 ukanxa, ángel mensajero ukasti, aka tukuy tiempo Laodicea ukanxa, reverendo William Marion Branham. Chax, kunjamas Diosan mensajepax aka tukuy Laodicea tiempotakix kamsis Diosax. Según qillqatapanx siwa, versículos 14 ukanx, Apocalipsis 3:14. Y aquí dice el amén, el testigo fiel y verdadero, el amén. Kamsañs ukax muni. Taqi kunan tukt'ayapa ukhamäpan. Jisa, Laodiceampix gentilinakan tiempopax tukutäxiwa. Jisa, gentilinakan tiempopax tukutäxiwa. Jumatix liyt'asma. San Lucas capítulo 21. Kamsis ukanx. San Lucas capítulo 21 ukanx siwa. Jumaw q'alpach capítulo 21 liyt'äta, pero nayast liyt'aniw solamente versículos 24, 25, 26, uka qillqatanak akham siw castellanonxa. Y caerán a filo de espada, y serán llevados cautivos a todas las naciones. Naciones son gentiles. Y Jerusalén será hollada de las gentes. De los gentiles será hollada Jerusalén, hasta que los tiempos de los gentiles sean cumplidos. Hasta que los tiempos de las gentes sean cumplidos. Qawqhakamas Jerusalén jach'a templox t'unt'atani, gentilinakan q'al q'añuchjatani, gentilinakan tiemponakapax tukt'aykanixa, uka tiemponakkam siw. Kunas pasaski Israel markanxa? Munat jila, munat kullak, jichhürunak juma ist'am. Israel markaxa Diosan relojopamp sasiwa. Akatjamathaman walt'kaspati. Uka mezquita de Omar, kunatix templo lugarank ukax yasta. Mä terremoto tuqiw t'unjatañapa. Ukhamat mä machaq templo utjañapataki, porque gentilinakan tiemponakapax yas tukutawa. Akanx siwa: hasta que los tiempos de las gentes sean cumplidos. Entonces habrá señales en el sol, en la luna. Ve, yast gentilinakan tiempopax tukusinx ukkharuwa jach'a uñanchäwinakax utjan siwa, intina, phaxsina, warawarana. Ve, kuna kasta señalanakas uñjtana? Eclipses lunares, eclipses solares. Warawaranakax unxti. Alineación de planetas. Kunas pasask alaxpachanakanxa, uka uñanchäwinakax aka tiemponx ist'xaraktansa. Taqi ukanakaw utjañapa sarakis Bibliaxa. Entonces habrá señales en el sol, en la luna y en las estrellas. Maysatxa, ajayunxa, janiw solamente aka janchi intiruk, janchi phaxsiruki, janchi warawaranakarukit paski. Jan ukax también akax espiritualmentex verdadero intixa Jesucristowa. Verdadero phaxsixa Diosan esposapawa. Jisa, iglesia, iglesiarakiw phaxsixa. Warawaranakasti creyentenaka, ukax warawaranakax siete estrellas, mensajeros. Ve, ukanakax utjaniw siwa señales uñanchäwinaka. Por la confusión de las ondas de la mar, de las, akanx siwa. A ver, liyt'añan mayampi. Y en la tierra angustia de gentes por la confusión del sonido de la mar y de las ondas. Sonido de la mar. Mar, ukax kunasa? Lamar quta, nicha. Uka lamar quta qhututini sarakis ukatxa yasta. Jach'a llakisiñaw utjan siwa. Ukxaruxa confusión. Mar, ukax kunaxisa. Janiw akax janchi qutaruk refresquiti, jan ukax qutaxa, Apocalipsis libronx capítulo 15, creo que ukan jischistuxa, lamar qutax representiwa naciones, lenguas, muchedumbres, pueblos. Chax ukatpi aka uraqpachanx, aka tukuy tiempon, gentilinakan tiempopax tukus ukanx yasta aka uraqpachax q'al unxtixa. Ch'axwaña uksanxa, aksana, yasta. Janipuni walt'xiti, ni qullqi puntuna, ni religión puntuna, ni política puntuna, q'ala yasta confundita. Jaqix uraqpachana, jach'a markans, jisk'a markans, nuwasiña, ch'axwaña. Ve, ukapi akan qillqatanakaxsixa, aka San Lucas libronxa. Y en la tierra sarakisa, angustia de gentes por la confusión del sonido de la mar. ¿Ve? Y de las ondas, secándose los hombres a causa del temor y expectación de las cosas que sobrevendrán a la redondez de la tierra. Porque las virtudes de los cielos serán conmovidos. Entonces verán al Hijo del Hombre que vendrá en una nube con potestad y majestad grande. Kunjamas Diosax uñstanini? Diosax mä columna, mä qinaya, manifestación del Hijo del Hombre. Ukax siempre mä profeta. Taqi ukanakaw aka tiemponxa yasta phuqasiski. Gentilinakan tiemponapax tukusiski, Laodicea último. Munat jila, munat kullaka, kawkhanktansa. Entonces ukhamax paqallqu ángel, ukaw yatiyaski, según Apocalipsis capítulos 10, versículo 7, ukanx sarakisa. Kunapachatix paqallqu angelax mensajip parlañ qalltxanixa, ukapachawa taqi imantatanakax qhananchxani, tukusxani. Uka tiemponxtan jila kullaka, ukhamax amuyt'asimaya, ukwa jumanakar parlt'anipxsma aka alwatanxa, aka radiotpacha, ukhamaxa, siete ángeles, último ángel, reverendo William Marion Branham. Dios bendispan. Jumatix juk'amp yatxatañ munstaxa aka mensajitxa, jumanakaxa contact'asipxam. Ukasti hermano Lino, 720-470-98, uka jakhawiras jawst'anipxam. 720 470 98, jilata Lino juparu. Jan ukaxa jawst'anipxasmawa Radio Tercer Éxodo uksarus. Ukhamatha jumanakaru juk'ampi mensajenaka churatäpxäta, utjiw literaturas, utjiw Siete Edades, Siete Iglesias, revelata, qhanañchata a través aka paqallqu ángel tuqi, reverendo William Marion Branham. Diosay ukhamax bendispan, munat jila, munat kullaka, taqi uka glorioso Diosan arunakapwa parlt'anipxsma aka alwatanxa, jumanakan jilatam hermano Lino, jutir programkamaya, ukhamax jutir programanakanxa yaqha temanakatwa parlt'asirakiñäni. Diosampikiya, jutiri programkama, Dios mediante. Mä q'uchumpi tukt'ayxañäni, Diosampiki. Qullan Cristo yanaptita, llakinakarat iptaña, usuñansa, jachañansa, jumaruki wartasinsma. Amtasitay Qullan Cristo, ch'ama maya churita, chuymaxasa llaktatatwa, jumaruki wartasinsma. Qullan Cristo ch'amanchita, Qullan ajayumampixa, llakisiña urasansa, arunakan amtayista. Amtasitay Qullan Cristo, ch'ama maya churita, chuymaxasa llaktatatwa, jumaruki wartasinsma. Juchatxa qhispiyasawa, juchatxa qhispiyasawa, wiñay jaqan churistaxa, alaxpacha markamana, wiñay kusisiñataki. Amtasitay Qullan Cristo, ch'ama mayan churita, chuymaxasa llaktatatwa, jumaruki wartasinsma. Amtasitay Qullan Cristo, ch'ama mayan churita, chuymaxasa llaktatatwa. Gracias, Señor. Jumaruki wartasisma. Dame fuerzas, Cristo mío. Dame fuerzas, Cristo mío, a vencer en las tristezas. Piensa en mí, cual hijo humilde, porque quiero andar contigo. Gracias, Señor. Piensa en mí, oh Cristo mío, lléname soy sin tu presencia. Vengo a ti con fe sincera. Piensa en mí, oh Cristo mío, lléname con tu poder. Nada soy sin tu presencia. Vengo a ti con fe sincera. Gracias, Señor. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juchlurapxamti.